Nĩ ũtanu kwa ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa kuma Kamũw'ongo kũthi Kandũya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi North ndambũkanĩ syoo kwa kwĩthĩwa lelũ ũũ ũendee na kũseũvw'a wĩkĩwe lami ĩtina wa President William Ruto kũũvingũa matukũ 13 mweinĩ mũvĩtu. Ene nthĩ yu measya kana kũseũvw'a kwa lelũ ũũ nĩkũkwaĩlya maũndũ ma ũkui, ũtandĩthya katĩ wa maũndũ angĩ. Maiweta kana nĩmanathĩnĩaa lelũnĩ ũũ mũno ĩvindanĩ ya navu ĩtina, na vala atwai ma bodaboda na ngalĩ malasimĩkaa kũseũvya ngalĩ ii kĩla ĩvinda, na yĩngĩ maitũmĩa nzĩa ndaasa kũkwatanĩsya Kamũw'ongo na Kandũya katĩ wa isio ingĩ kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti kuma Mwingi. Amwe ma ene nthĩ na ala matũmĩaa lelũ wa Kamũvongo kũthi Kandũya kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ maineena nĩmaweta lelũ ũno tũnaĩ mũthũku mũno, na vala manatũmĩa masaa maingĩ savalĩnĩ, o ũndũ ũmwe na atwai ma bodaboda na ngalĩ kũnyamaya lelũnĩ ũũ. Lelũ ũno ngwona ũendee, nũndũ ũnatw'ĩke nũvingũa na waka wavingũa, nĩtũkwona ũendee w'o, na twĩna ũkĩka kana nũvika vala ũnakwetetwe Kandũya. Kĩla kĩ vo tene kũmethwa neĩ na thĩna vyũ. Nũndũ vano, kuma Kamũvongo kũthi Kandũya nũnatũmĩaa ndatĩka around ta mbaũ, wĩna kivikivi. Ĩndĩ oyu kĩla ũkwĩkĩwa wĩthaa no ndatĩka 15 kũvika Kandũya. Kwoou kĩu kĩndũ kya mbee, alavu, kĩla ũkwona wakomanĩsya vala Kandũya, ũkwatana na ũsu ũngĩ umĩte Kyuso. Kũthi Kyuso ũkethaa ne laisi. Nũndũ ũtũnĩaĩa challenge mũno sya ngalĩ. Mũndũ anekethĩlya probox yake vano. Ũnethĩa amĩtile ayumini kyumwa kĩmwe, ũtũlĩkanga. Ngwana matũmĩe lelũ ĩla ĩngĩ, lakini. Ĩĩ, kwa ĩvinda kũthi o ĩla ĩngĩ mũndũ ũkwona nĩwatwaa ngalĩ garage. Yu lelũ ũtambĩte kwĩkĩwa lami, nĩũnatwaa asasa, atwai ma bodaboda asala mũno. Yu ene nthĩ aa measya ethĩwa lelũ ũũ nĩ ũseũvw'a na kwĩkĩwa lami, maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya makaĩla mũno kĩsionĩ kĩĩ. Na kwasya valavala ethĩwa nĩ kwĩkĩwa lami, ũkethĩthya andũ ma vaa Kamũvongo twatetheka mũno. Kĩndũ kya mbee nĩ ũkũvingũa business kuma ngalĩ sya Syĩkuru na Kasee, o na taoni ya Kamũvongo ĩkandivelop mũno. Kwoou nĩngwenda ũtũnga mũvea kwa woni ũla wĩthĩiwe wa tũseũvĩkya valavala. Na ĩndĩ yu mathĩna ala tũũkwata mũno mũno na andũ aa makwĩnzea valavala namo nĩmokothaa kũlika mĩũndanĩ kwa andũ o na matamakũlĩtye mawoni. Makwananga na ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũvanda, twĩ na mazao mũũndanĩ, mo tũlangaa ĩmakonisinde kau. Ũkekĩwa lami, ũkethĩa ana bodaboda matetheka, na ala me ngalĩ syoo private, ũkethĩa o nao matetheka, na ũkui vile vile ũkethĩa wĩ laisi. Na ũkethĩa vandũ mũndũ anaendaa aikua masaa ta 2, kana ĩsaa ta 1, ũkethĩa itũmĩwa ndatĩka o ta 30. Kwoou ithyĩ ta andũ ma area ĩno, o na ala mamĩvĩtĩla, tũkatũnga mũvea mũno. Kavindanĩ kau, ene nthĩ aa nĩmongela na ũkũlya waki wa lelũ ũũ ũkalatwe, na yĩngĩ makũlya ateti kũlea kwĩkĩa ũteti wakinĩ wa lelũ ũũ kwa kwĩthĩwa ũmanyamaĩtye kwa ĩlungu yasa. Inyie ngakũlya nakya, twĩlĩkĩtwe twavika mwaka ũla ũngĩ wa 2026. Lelũ ũsu mwei wa katano ũũ ũkethĩwa wĩ mũthelu, wĩthĩa kĩndũ kĩ kĩseo nũndũ wĩthĩa maendeeo mokanga karibu, wĩthĩa moka vakuvĩ. Aa nĩ maendeeo, na maendeeo maĩsĩ siasa. Maũkaa kũtethya o mwene nthĩ, e wa kyama kĩĩ kana kĩla kĩngĩ. Nyie kĩla ndonya ũkũlya atongoi no masapoti o ũndũ. Onethĩa meũsapoti ala matongoetye, lakini ũndũ ũũ tũkwĩkwa nĩ ũndũ mũseo, tũtaĩlĩte kũũvinga, nũndũ no twekala myaka mbingĩ mũno. Kuma kĩla nyie nasiwe vaa, veethĩwa valavala wĩ lami. Na yu lami nũkwĩkĩwa, na asu nĩ maendeeo. Kwoou tũtakwĩkĩa siasa sya ũũ kwĩkĩa nũũ ndakekĩe, anga twĩ ũendaa, ithyĩ twaĩlĩte o kwĩtĩkĩlana tũnengwe lami, na ĩndĩ asu nĩmo metawa maendeeo. Na maendeeo mai mĩvaka, mai kyama. Maendeeo matethasya mwene nthĩ, onethĩwa wa kyama kĩva, ithyonthe tũkatetheka. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma lelũnĩ wa Kamũvongo kũthi Kandũya kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi.